First Interdenomination Church Soccer Knockout Championship 2022 ke pathuk pangcheng ponlo. Lakhain korap ho nilip MEC constituency ke parlo Dokhora Baptist amanduli pen patir piponsi nilip arlo ke doan amanduli atumaphan ke pathu BP ponlo. Lason si chitini phain koresi arni team Tlian pathu ponlo. Ke pathu pon chengche ako Dokhora Baptist amanduli apastor Rupsing Singnar pen Bible ipot lang ponlo. Hini angdeng Timothy angdeng pihini angdeng sopho lapen api ke pathu ke mesenji aphan arnam ardom pon pensi ke pathu pangcheng ponlo. Ke chengsi ke pathu pon lake borlang sobar tis amanduli lapen korina amanduli angbongsi pathu ponlo. Korin amanduli atum ke pathu ke thek muchot ajok golni an piponlo. Lapen halapu bor langso amanduli atum kachitu ji aphan bor ilo bonta gol thap un edat si cetu pon un edat lo. Lapen aphiatum ke pathu pon atim lake Dokhora Baptist amanduli pen tim A lapen Rechomili Baptist amanduli atumang bongsi pathu pon thulo. Halapu Dokhora Baptist amanduli atum ke thek chet lapen kangtang muchot ajok gol pho an Rechomili Baptist amanduli atum aphan thaplo bonta Rechomili Baptist amanduli atum kachitu ji aphan bor ipiglo bonta un edatlo. Ke pathu ke thek nai atum aphan nong e jokta ke thek pipondo. Lason si ke chengsia nong e laki tangkasuri ke lapen trophy. Adun thu aphan tangkasuri trok lapen trophy piponji pusi. Ke pathu ke bi atum pen nang pachini dun. Choki hola pen Philip Tiso Lutikimi News Karbi Anglong. Ingdeng thomkep hawar karbiri sonim sorongaje katalan dunji aphan jirikindeng KCS Jun penta chisik cedang pon bomlo. Amreng constituency ke parlo jirikindeng ahawar alongta aningkan wang asonsi pining lethota jirikindeng hemphu mukrang pathu aklam alongsi ingdeng thomkep hawar karbiri sonim sorongaje talan dunpo. Labangso hawar karbiri sonim sorongaje katalan dunji apharman kachisik cedang along phan pharoi siang bongpen phan troksi kep anke chisik cedang tang pon lopusi jirikindeng KCS Jun amaipu babu rong pipen nang pachini dun. Lapen halapu dun mai pu hemari terang pen nang kapachini dun thuke dihin katora kedokok titiajok aningkan wang katalon dunta alon dojot cethek long lepin lang pusi nang pachini dun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ACIM Dr. Tuliram Ronghang ta bangsolong nang kacerap dunji aphan kacuningri padopon. Keruni pen Sonjoy Kiling Lutikimi News Karbi Anglong. Kecengsi nili indeng thongkep habar Karbi ningso rongaji jiri kineng habar mai pen Karbi Anglong arat kidoan aphan mate Karbi arat kidoan aphan nili jutang jubat akachisong katom pajero. Lalo, tasinili tum jiri kineng hawara mai pen, pusat ame bangso ingdeng thongkep habar Karbi ningso rongaji mesen mi adpen kapachun ponji phanon chi sidang ponbomlo se
pilo ahem tanon kim pon bom reception tum busata meke alang litum dute sang sepen lem bom dam bom ason se thek denong lo itu sir kon tum parang ke labang so jirendeng junior festival bahan angka humre pon ni binang litum suro lo sini litum jiri keneng hawar mai pen bustami inding thongkep hawar karbiri so rong aji mesen mi pen kapachon bonji phanon jisik jedang pon bom lo ahem stami ke kim pon bom lo reception tum stami dute sang sepen lem pon bom dam pon bom lo ton taksi jirineng junior matela so jirineng hawar mai long angka cerap itu tunji aterang tin atum phan stami mane rong aje pen mate anso se RD nange pitoni pansinili aterang tin mata chuning rilo kasi nilitum aterang tin along tame kahumri dam mate ka pali ji phan tame non chisi chedang pon bomlo aten arbus tame chitak pon thailo kasi nona teng polotang te nilitum pilo terang kiapen terang krepol sompong nilitum acitong ipan sinon bori pon bom si terang tin mate rong tin hawar tin kan stame abang so inding thongkiap hawar kar bin minister rong aje along ardi do jot pen ardi na piden je panse nilitum jonial committee ahin pen along itu mancung ting pelotang te labang so rong aje kapachun de je phanabang ke nilitum along EM pi akai pi rina terang pis tami alang li bori pono la banang li phancuru lo lapen sitami nilitum jonel committee along bang dhina mo bang asapo katorado lasenili ga chuniri kang tung bang ke EM phan bang ke alang li unane nang bori dun lo sitami nilitum autonomous council along a CM Dr. Toleram Ponghang alang li jongsen nilitum jirneng hawara mailong ardinang pidun posonte nilitum mahin pen churup pegi athihala CM ke nilitum dera CM kali ba nane dongka mukama hawara mailong CM det kali asi ilitum karbenglong adang pi CM aposi nilitum jirneng hawara mai pen sitame alang li phan mane chuning ridun me la pen ke alang li nitum hatmi nang rap dun me pusinili chuning ri lo nang rap dun to pusinili ni je rek jek ason mangka peklang ponje pan ke war saya be tum athi tangka poisa kasik sak kana joy ni le kapeklang pon me ajat ke du dadak lang me ingnek me kasona kumlin sta me salam pon me bisarlam kin jua kumlin tang ingnar kumlin sirbo mua kumlin thongnok bia kumlin rengbong homa kumlin sona rek jek kumlin peklang pon me rat ka karbia khai pande delo ba khai tum tanang telang dun je pan si kelang ason kelang hormuku selam pon me stame tangka poisa aku thar lerok diti sianen kan bang stame tak tum jiri kendeng jonel committee pate jeneng hawara mei along katalon pon bom stame bora te akamang deng abang pijut ponang ji popos ka bori pon ten lem pon bom polam chona lang mesen pen katalon ave khilang tum jiri kendeng hawara mei along bang tangka maha ka duria joy ne pen pendak nilutum along bang ke MEC si do cholang tuning si pen bang ke rina terang pi ake hai pi penona bang alang le EM at pulong dun tulo pot pining bang pinan chiting le pinel alam chona nana teng pute ka chiting ngang tek siklang nang bom lo non pendel pun talang li him si nang kin nang rang pilo la pen kinang sot sona mung ang temelang li hin pen nang ke baria phan alam chak edu ate chi chak ling aso si dulo sador tidor lim ke une dat hai asin ri chuni ring tung bang dala proper jiri kendeng long la dala department du la department tin ake thiki ding tum tala sola hawar kar bir sum sorong aji farman asapso baksta me naga cerap dun peje pansin li hin pen chuni ring tu ada blok pen cheng lok la department tin ake thiki ding tum tala mithang kar bi jutang jubat kang thur pona amu ton along nang pepleng dun peja pansi chuni ring tu councilor CM sa Dr. Toleram long hang ka hai pans teme chuni ri lo ane ka mang tanang pidun bom le council penta semela son
kedam tang nang ka heni thoma phrang bang ke karjulong bang council peng na lu dung lagni pu dak na le bang 1 lakh le 1.5 lakh ron chon na suri phokya batangka basuri phokya throke bang tuarang beng klu editi da so ke klu editi bang ta pa vedet sonte direct lagni bustame hatak pena phana teng bedarang pelit ki sonte ne pari asi siam sar pada chuni rilo langlihin penang pidunya tangka ang sa me ladak jadi kendeng hawara mero nang pelit pi pas chuni ri tu